pe che kuarahy ha upéi ojokave la yvy la ipíko ha upéi ojokave ha upéi ha'e itúa he'i chupe ivare'áma umi ha oho peteĩ gusano upéi og̃uahẽma la ituicha ha ovevétama upéi ha'e ndaikatúi ayuda osapukái ha'e emombo'e nde pepo emombo'e nde ala he'i ombo'e como oikóma upéi ohóma opukáma oho upéi ha upépe oju ojúma hína ko'ã veo muy pequeña porque estoy muy lejos upéi upéi og̃uahẽma oikóma ejúma jaha emombo'e nde kola'i ha upéi ejúma jaha guaipa upéva ha ejúma jaha oju ojupáma ojupaitéma hikuái ojupaitéma upépe hikuái mucho ruido en el bosque no hace ruido upépe opyta oiko hikuái upépe cuando estaba caminando me encontré una señorita he'i oiména upéi ko'ápe oho chugui la me'ẽ okaru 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 hikuái upéi cinco huevo oreko upépe. Upéi cinco huevo oreko upéi ohendu tic tic he'iva ojekáma upéi cinco cinco pajarito oĩ ha upéi upéi.